Helo, fe nwy yw Lowri Morgan, a heddi dwi'n archwilio sut mae'r rhifau yn casglu i deunydd, o le mae'n dod, a pha fath o bethau sydd dan nhw fan hyn. Brian Diggins yw'ch archifydd fan hyn yn archifau Morganog. Dyma gychwyn siwrnau nifer o'r rhoddion a'r adnau sy'n cyrraedd fan hyn, ynddo fe? Ie, yn sicr. Dyma lle mae'r pethau'n dod pan mae pobl yn cyflwyno nhw i'r archifau. A mae dyn ni amryw enghraifft fan hyn o dogfennau sydd wedi cyrraedd ni yn ddiweddar yma. A sydd maen nhw'n cyrraedd fan hyn, pobl yn rhoi fel anrhegion? Weithiau mae pobl yn cyflwyno nhw fel anrhegion a maen nhw'n dod wedyn yn eiddo archifau Morganog. Ond weithiau mae pobl, mae wellt nhw cadw perchnogaeth y dogfennau nhw i hunain nhw. Felly maen nhw'n dod ar adnau i ni. Dyn ni'n cadw nhw wedyn am byth, gobeithio, ond mae'r perchnogaeth dal gyda'r perchenog gwreiddiol. Iawn, felly beth sydd ydy fan hyn i ddangos i mi heddi? Wel, os nawn ni dechrau gyda hwn yw un o'r ffurfrynnau sydd wedi dod mewn yn ddiweddar yma. Mae hwn yn llyfr log o ysgol Grangetown yn Caerdydd, felly jyst lawr yr hewl o'r archifau. A mae hwn wedyn yn dyddiadur oedd y prif athro neu a prif athrawes yn ysgrifennu bob dydd yn sôn am beth oedd yn digwydd yn yr ysgol. A fi'n gallu gweld fan hyn, cyn bod ti'n agor, bod yr llyfr yma sy'n newydd gyrraedd, yr archifau, yn dyddio nôl i 1893. Lle ni agor y llyfr, so newn ni edrych 100 mlynedd yn ôl nawr, newn ni edrych ym 1918, a gallwn ni edrych fan hyn i Tachwedd 1918, a mae'n deud fan hyn, dill un yr 14, news of the signing of the armistice received. Mae jyst yn eitha emosiynol yn edrych ar bethau fel hyn, ynddo e? Hela cryd lawr y cefn i weld bod hanes fan hyn yn y llyfr yma. A mor bwysig i gadw. O, yn hynod bwysig. Felly beth fi siwrna'r llyfr yma te? Wel, bydd y llyfr yma nawr yn cael ei catalogio. Felly bydd manylion yn cael ei ychwanegu at yn catalog ar-leini. Fel bod modd i pobl chwilio am y llyfr ar y catalog. Bydd yn cael ei ail bacynnu, gael ei dodi mewn bocs llwyd arbennig, ddi-asid, er mwyn cadw'r llyfr yn y cyflwr gorau. A wedyn bydd yn cael ei rhoi yn ein ystafell sicr ni, a bydd unrhywun yn gallu dod mewn i gofyn amdano fe. Diolch yn fawr iawn i ti, Rian. Ti'n credu allai ti ddangos i fi y cam nesaf mywyd y llyfr yma? Dim problem yn ei gael. Gwych, diolch.